alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Jun 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decór hálot beci hóraf, beggúne en hoóir. Koumor hálot aró hóraf. Maincór iman donor beci mozbuti óibo fán lager. Iman donor beci mozbuti óibo fán lager. Lekin maincé noloibo. Iman sára moilleyó muckil, iman sára basileyó muckil, iman maincé noloibo. Imanor hotá tuñí hoi faribá de. Moutor fotót ken iman loi dua di gorór, hotá iín eçé no háçer, ehón larái gorá foredde en hoibó. Háleke ziyán zorurot híyan noloibo fúnike. Aijjar hóbor gán fúno. Aijja Mongdur hálot ki de yían. ပါရှင်။ ဒီနေ့မနက်အစီအစဉ်မှာ နောက်ဆုံးရသတင်းတွေနဲ့အတူ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်မွေးနေ့အထိမ်းအမှတ် ပန်းသပိတ်မှာ လုံခြုံရေးသတိနဲ့ ပါဝင်ကြဖို့ တိုက်တွန်းလိုက်တဲ့အကြောင်းအပါအဝင် ကရင်တိုင်းရင်းသားဘာသာအစီအစဉ်ကိုလည်း ထုတ်လွှင့်သွားမှာပါ။ အခုအရင်ဆုံး သတင်းတွေကို တင်ပြပါမယ်ရှင်။ ရခိုင်တပ်တော် AA က မြို့ထဲမှာရှိနေသူတွေ ထွက်ခွာဖို့ပြောထားတဲ့ မောင်တောမြို့က ရိုဟင်ဂျာတွေအရေးကို စိုးရိမ်တယ်လို့ ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker Turk က ပြောလိုက်ပါတယ်။ မနေ့ကကျင်းပတဲ့ 56 ကြိမ်မြောက် လူ့အခွင့်အရေးကောင်စီအစည်းအဝေးမှာ အခုလိုပြောခဲ့တာပါ။ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့နယ်အတွင်းက တိုက်ပွဲတွေမှာ ရိုဟင်ဂျာတွေ ပိတ်ဆို့ခံထားရပြီး ပြောင်းရွှေ့ဖို့အတွက် ရခိုင်တပ်တော် AA က သတိပေးထုတ်ပြန်ထားပေမဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေအနေနဲ့ ထွက်ပြေးစရာအခြေအနေ မရှိတဲ့အကြောင်းနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့ဖြစ်စဉ်လို ဖြစ်လာမယ့်အရေးကို စိုးရိမ်ရတယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်ရှင်။ Yían onora fúinno, e cizzán, yíanor uore ekkene gorí ore gour goron sa. Moge, Mog ókkole Esringan zakkán, giya, statement ekkán tuille de, tuáñra Mondutti manúic hár ói zogói, neeli zogói, en hoiyóre. Moge zettót cis yían tuille, Moge cóorottí manúic neelai félaiyé. Buzá foribó de larái goródde no, manúic douradde. Buzá foribó de larái goródde no, manúic douradde. No? Ó, endilla de. Gotá kailla fóru dui dinor mazé háir faijja manúic bekkún bóriyóre thana cókore híntu Ferampuru foóñsai diyé. Ferampurur gáthare dhakiyóre hoódde, telifón no gorí, maincé ziíne hoiyé hóbor híin tuáñrare hoóidde. Abar tui hondún telifón goijjíli uggúa thaiyé hoibó de ki, añí hoói nai de, hoibó, e sular mazé bezal óibo. Maincé hoódde Ferampurur gáthare dhaki, háir faijjare gosái diyé, tui bad de goi inore. Hone hoódde Moge. Faijja ókkole hoódde tuáñra zettáran faro ettáran só, házar óile nizor koum. Saiyé yó, saáro. Dece bidece asó de hítara yó só. Kessú beci issá manúic Ferampurur mazé iskulot wagaira wagaira rakó goi en hoór. Moge hoiyé de. Moge dhakiyóre Ferampurur mazé inore rakó goi. Bát konti diyum, tui zanos, tui bát rañdiyóre góre góre degói, gusso degói, folna gorgói, dosana gorgói, iín hoi dun, hoi diyé. Toh Ferampurur maincé yó bála Mogor hotá fúne bóli ere endilla buzír. Toh ítara hoiyé hísabe óite fare, koumolla muhábbot lagedde hé hísabor uore goijjé. Ehón bolke Ferampurur mazé asé en hoór. Beci manúic eriya, háir farar manúic. Manúic ín neelar fóti háir farar mazé tokriban 40 zon, 50 zon, 40 zon foijjonto manúic de asé uottí bum mariyóre maijjé en hoór, drone. Toh ín beinna gari bóri, théla bóri loi zadde maincé deikké. Tin théla, dor dor. Toh ei tin théla, sair théla maincé loi zadde deikké. Ín sóore loi zargói. Kini ki maincé ót gorí no fare. Fore zaiyóre, ítara Zaigói baade rastar mazé dekédde théla boriyóre loigiyé dé híin lou foijjé thélattú, théla garittú. 40 zon manúic tokoriban sair théla. Tará ho théla gari loigiyé hone hobo, maincé deikké dé yá sair théla gari loigiyé enkor. Toi manúic híin neelonor baade ó drone maijjé. Tóile Nolboinna Hadibil añáttu hoibár cót diniyan ekkán dóilla gua, lekin diyan di zaga. Héçe ekkán diniyanottu ekkán farar mazé Kurbainna gusso kuçer dottot zoraiyóre tóra bohút zettara nasiri. E ottor mazé Mog goille. Tara gin tara kiyé nai eçé. Gasor aga uzu, fata uzu mariyóre manúic durai di. Forotti tara doñr doñr gór ókkolor mazé, tottar gór, uñsol gór, ziín asé, iínor mazé tara gór loiyé. Yáni tara uñsol gór, doñr doñr gór ókkol asé, iínor mazé tara gáñthi loiyé, en hoddé. Yián to ekkán guramikká hotá kiyalot aiccé dé. 2017 lóti cúru gorí 2020 fán tokoriban Rohingya koumoré Rohingya thaimot ARSA zibá asé, Bosomurgi Ataullah sábor ziín part asé, híinoré maincé dur dur sei sei goijjé. Ke hoódde, tuáñra eçé ki? Fara bútore ki? Tuáñra fara baár kúli zogói. Ibá ki nam hoó, nai zogór gua, ebbere kene, tebbere ke hoó, ikká yoro fori, ikká hoó, ikká tákowa. Ete 20 zoinna, 40 zoinna uggúa Zoom meeting goijjíl de, ere hoóilde. Toh aró faijja ókkole yó hoiyé iín hotá. Tuáñra fara bútore ki? Tuáñra honnúa bisar goróinna, wagaira wagaira hoóil. Lekin ehón aijja tottar gór ziín asé, mozbut gór ziín asé, iínor modé Moge gór loiyé, Moge gáñthi loiyé, óbe aramse. Tóile buzá zadde manúic híine, ti Moge loi félaile ítara kúci de. Yiánottú ekkán endilla cis neeledde diya. Mani Moge zodi dec loi félaile ítara kúci de. Uá musolmane farar duwa háitte de, farar duwa manúic ókkol hodin ore dawot diya fore, diyan háñçi uçí duñri dañri dawot diye de. Iínor uore ítara ki hoiyé de? Tuáñra hon, tui ki? Tui kiyólla bisar goródde? Tui bisar goríbolla uiththódde niki? Tui ki uiththódde? Tore, tor ki ham? Tui murat zagói na, zeçé zabi zagói na. Eén teén hoi bicí galagali guli cókkol goijjé. Tarar fúti kiccú monhús, monhús hoóde honó ekkán sát noó de héndilla maincór nosolottú yó de asé beca beci tarare gail diyé. Kiyá? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, zedún din am asé híinor fúti boddin ókkole noó lora dóile uún kobulor honó ki nái, kobul óiye de héinla ekká cis buzá no za, kobul ódde héinla no buzá no za. Tuáñra gínor dekíyore honókkan hone ki action no lo dóile, tuáñrar gín lelem bacca, tuáñrar ham mozbut no. Étalla tuáñrar maincé gail no der, tuáñrar maincé no lora, tuáñrar maincé, tuáñrar fisá no gore maincé. Eén hoil, ei hísabe tará goijjé de gom ham de, étalla ítarare górot bát uddá no de fán goijjé akérotti. Duwa bát mail uddá gail diyé. Híyantu mondur ziín ehón fara, báñider diyan tinnán fara. Nam no hoiyé na. Ekkán, dono tinnán fara tokoriban telifón maijjé de, añí oddin age yó hoilam. Onora murubbi torubbi tákile gaillán no fúniba deri. Maare dóriyore gail di hoódde, maare dóriyore gail di hoódde íine bát mage de. Alekinor maa dóriyore gail de, alekin ola maa dóri ókkol fol nokol añí no hoito sai deriya, íine hoódde bát mage de hoódde añárar tarain, mani beci bura alfaz loiyore. Yiántu dui sair farar manúic híinire telifón gorédde, telifónor zoriya riport, telifónot hoódde. Héndilla aijja ítarare farar góttu nelai diyé. Te musibotor mazé ki nun diya hotá hoi faron niya? Toh in hodún, buzibálla kiccú hotábattá hoó za héndilla ar musibotor mazé nun diya hotá hoó no za, fure beci. Toh besara in aijja ítarare duwa bad diyore zodi rakíto Moge nelai di no háitto héndilla ekkán cis buzá za. Moge nelai dito doraito. Toi ki hoódde, maa sudar fuainde hoódde bát mage. Allahu Akbar, astagfirullah Rabbi min kulli dhanb, la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi. Toi tuáñra no buziba buli ore bola zuri hoiyum de yián. Te en hoódde fara híne aijja hailla bútore beggún durai diyé de, nelai diyé dagi. Te ítara ehón fotómote. Tuáñra nizor kúciye zodi duwá bát uddá dito no só dóile, te tuáñrar uore yó de gozob de foóñsibo goi de, in deri nái. Bar surot zok, onor gan ói zaiboi. Tóile Mogor ham ki manúic duñron, decóttu ki goron no, manúiccín duñrai don, lorai goron no. Yián tuáñra gom gorí buzó. Aijja tuáñrar farar mazé, fottí ekkán farar mazé 10 bái, 20 bái, 50 bái, báttu kaza goré tuáñrar farar mazé, mane, 17 bosóijja, 16 bosóijja lóti 50 bosóijja, 100 gór táile 200 zon manúic. Tuáñrar eçe báttu zaiyóre tuáñrar fara sóla buli ni. 100 kán gór táile 200 zon manúic, kiyá fottí górot uggúa beça asé. Ek farar mazé ar hogor asé, tuáñra de ín lis uddá no só, kiyá ossé kurbainna gusto diya boille. Hé, mela mariyóre deker goi de, mamu, añáre dua gusto, en hoile hotte, híbar gaat no baze, fán gorí mela mariyóre diyóre zor goi de. Ken? Héndilla beci issa. Tóile e halotor mazé accíl, deri wokto uggúa accíl. Ehón de nái. Te hoile ek farar mazé 200 gór táile 300 manúic. Ek farar zodi 200 gór táile 500 manúic. Tuáñrar farar mazé báttu loi zaiyóre manúic osá gorí uni, fara sóla gorí uni no. Lekin tuáñra iman, iman hare hoó, yián hom de. Iman hoó de ekkán cis asé. Yián no táile manúic fissá dá goi de. Nomaz dua kúb foror, Allaré manor. Yián thík asé, apna zagat. Ar hodún cis asé. Cormor faní, lazor lazor faní, óur gottí thiañ loiyó de fuain ín ehón 50 bosór lota óiye gaiya, hí moron bade honó goti naiya. Mosolon hodún óur gottí thiañ loiyó, loiyóre biya goijjé de manúic ín fuain cáin ehón 40 bosór, 30 bosór lota óiye gai. Hodún 20 bosór óiye, 25 bosór óiye, 30 bosór óiye. Zin najayez oulad ókkol asé eriya, zin córiyote de ítarar uore amor beci hóraf goijjé. Toi endilla oulad zin asé, hín de ehón 40 bosór lota, 50, 40 bosór lota, 35, 40 bosór lota óiye gai. Hín de morone morone, hín de Mogor lisor modde. Toi baki raká zok. Eçe moloi sáb uddá moti. Toi hoitó saidde Mogor ham manúic duñron. Mogor ham fara bañdon, uinno. Dec azad goron no. E hotá gán ehón bout hoi diya na, arekka gorí fúno, yiánor tofsir arekka gorí ore gorí sai. ရိုဟင်ဂျာတွေအရေးကို စိုးရိမ်တယ်လို့ ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker ပြပါမယ်ရှင်။ ရခိုင်တပ်တော် AA က မြို့ထဲမှာရှိနေသူတွေ ထွက်ခွာဖို့ပြောထားတဲ့ မောင်တောမြို့က ရိုဟင်ဂျာတွေအရေးကို စိုးရိမ်တယ်လို့ ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker Turk က ပြောလိုက်ပါတယ်။ မနေ့ကကျင်းပတဲ့ 56 ကြိမ်မြောက် လူ့အခွင့်အရေးကောင်စီအစည်းအဝေးမှာ အခုလိုပြောခဲ့တာပါ။ ရခိုင် Ibá insaniyotor dase commission Hongka Thaka hoódde, itiya Hongka Thakare ki leikké de, itare ehón Hongka Thaka hoiyó de. Mongdur mazé yó Busidongor dóil óibo endilla, mane Busidongor mazé Rohingya ókkolore beci burai goijjé. Mongdur mazé yó Busidongor dóil óibo de yián añára dekír. UN or mazé, UN or zimmadar zibá asé, íbaye ere matá uggúa dekódde, íbaye hoiló diya. Te hétolla duniyala ókkol beci só. ပြည်နယ် မောင်တောမြို့နယ်အတွင်းက တိုက်ပွဲတွေမှာ ရိုဟင်ဂျာတွေ ပိတ်ဆို့ခံထားရပြီး ပြောင်းရွှေ့ဖို့အတွက် ရခိုင်တပ်တော် AA က သတိပေးထုတ်ပြန်ထားပေမဲ့ Rohingya ókkol Mongdur mazé beci dase baza, bandi raikké de, osi raikké de, héndilla manúic ókkol, Rohingya ókkol Mongdur mazé asé, Busidongor dóil goríyore. Toi aró bout hotá, hoite ekkán hotá hoite hoite arekkán fora dagói. Toi beci manúic ókkole bandi goijjé de asé, Mog ókkole, toi neeli zaibo golla hoiyé Mog, giyattu. Honti, thonottú neeli zaibo golla hoiyé toratori. Toi neeli zon cóor háli gorí felon, motolob, yiánor, dase Busidong or dóil goríbolla, oindóra dibolla, fura dibolla, ebolla, yián gorédde UN or dhoóñr zibá asé íbaye hoódde. Toh hóbor iínoré media wala iín Mogor kinna ma. Azar óileyo koume budé kudal tane toh añárar gínor dóil hono no. Hé yiánor uore dase yián, ibá bicí baiththá gorí hoóde hotáre saiyó. ရိုဟင်ဂျာတွေအနေနဲ့ ထွက်ပြေးစရာ အခြေအနေမရှိတဲ့အကြောင်းနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့ဖြစ်စဉ်လို ဖြစ်လာမယ့်အရေးကို စိုးရိမ်ရတယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်ရှင်။ Rohingya ókkol neilto no sar, Busidong or ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း နောင်ချိုမြို့နယ်ကို စစ်ကောင်စီတပ်က လက်နက်ကြီးနဲ့ ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာကြောင့် တအာင်းအမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် TNLA တပ်သား 1 ဦးသေဆုံးပြီးတော့ 4 ဦးထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့တယ်လို့ TNLA က မနေ့က ထုတ်ပြန်ပါတယ်။ အုံမတီးရွာမှာ တပ်စွဲထားတဲ့ စစ်ကောင်စီတပ်က စံဆယ်ရွာဘက်ကို လက်နက်ကြီး လေးလုံး ပစ်ခတ်ခဲ့ရာမှာ TNLA တပ်စခန်းထဲကို ကျရောက်ပေါက်ကွဲခဲ့တာလို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်ရှင်။ ရခိုင်ပြည်နယ် တောင်ကုတ်မြို့နယ် ပန်းတင်တိုက်နယ် ကန်ဆိပ်ရွာကို မနေ့မနက်မှာ စစ်ကောင်စီတပ်က ဂျက်တိုက်လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့တာကြောင့် အမျိုးသမီး 2 ဦး သေဆုံးခဲ့တယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ မနက် 10 နာရီခွဲဝန်းကျင်မှာ လေကြောင်းကနေ ဗုံး ငါးလုံး ကြဲချခဲ့တာဖြစ်ပြီးတော့ တစ်လုံးက ကန်ဆိပ်ရွာက အိမ်တစ်လုံးပေါ်ကို ကျရောက်ပေါက်ကွဲခဲ့တာကြောင့် အသက် 17 နှစ်နဲ့ အသက် 30 ဝန်းကျင် အမျိုးသမီး 2 ဦး သေဆုံးခဲ့တာလို့ ဒေသခံတစ်ဦးက RFA ကို ပြောပါတယ်ရှင်။ ကချင်ပြည်နယ် မြစ်ကြီးနားမြို့ကနေ ကချင်လွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် KIA ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ စင်ဘိုမြို့အထိ သွား Iín óilde foriyar hotá, manúic iínor hotá no laga, añára ki hoór. Iín hóbor uddá hom gorí hoóde ítara. Ikkini gorí ore tule di. Toi baki onora cis iínore mukammal buzí fariyore age loi zaiba de onora kucíc gorí ar dase zin hudun, háir farar manúic ar oinno oinno farar manúic zin, fara bútore dase ói fottí farar modde zeçé zeçé eriya farar furot beci, onora bekkúne yían mazé nozor do. Zettara asé eri koum to golti goille ítare ki gail dileyo fei di farinne. Iín, Boicómugri Ataullah sábe hoódde, añára, aññí age maf gorí di, tuáñra gail dór, folana goró, dosana goró, en goró, aññí maf gorí di tuáñrare. Tuáñra gail diyó dóile tuáñrare maf gorí di. Ar añáttu golot óileyo tuáñrattú maf sai. Tuáñra aiyó, fóñti hañdé hañd milai ham gorí. Iín hoódde hotá, iín mozin óile, tui híbaye maf gorí de dóile, tuáñra ki goríba, añára ki goríyum? Toi maf gorí dibálla fore de. Maincé no buzé, óite fare beci buzé. Étalla, te yíantu dase onora ze ziyót asó, ze durot asó, tarar uzu ekkán kiyal goró. To añárar hame duk faile ítarare kissú modot goille gorón, worna añárar hamor bútore, dase mozbuti odotta aite aite hoi no fare, duk fara sara boille, dec sara boille hondilla de yían. Odotta aite aite hoi no fare. Ar ore Moge manúic hodún mari félaiye hoile ere biccác no gore. Ó Bárot endi loiye, Bárot endi loiye. 1948ot, 38ot, 35ot, 36ot, 78ot, 42ot, ziín óiye eriya. Iínor mazé Fattirkilla Mambara giyóttu uzu manúic bicí haçi félaiye hoiye, Mongdur mazé de Busidongor mazé maincé biccác no gore. E Bárot mazé yó añárar ere, dase Busidongor kissú farar mazé, ki fara, ki fara hoilé de bicí manúic mari félaiye de, Hoiyazuri, Moiyazuri hoódde ere bicí manúic zora diye Moge, bicí maiyafuaindóre rape goijjé Moge, bicí maiyafuaindóre, iín oinno maincé biccác no gore. Kiyólla, ítara guzur guzur hoódde udda, maincóttu biccác aiyér lekin, yían biccác aiyér de yían buzá no za. Biccác aiyóre ziyán action lowa fore, action yían loile ba buzá za de ki ítarattú biccác aiccé. Biccác aiyóre zodi yíanor uore action no gore de óile, yían buzá no za de ki ítarattú biccác no aiyé, ódde ítara age zendilla, yó endilla, endilla lagó. Toi zat zettí gór duar báñgiyóre lori giyói, íte hoibáre hálot ki? Arkanor zobinor mazé. Toi beggúne fara arai, gór arai, tor arai, tiya foicá arai, has karbar arai, toi hoi faijje de, ó re, beggún Mogore di felattí faro de, añárar manúic inore tura bad diyóre, bator mule ham gorí to sadde, Rohingya kemor mazé, ARS mazé, manúic asé beton dara no, bator mule. Añárar manúic inore zodi dua gorí bad dire aitam, dua gorí bad ditam, e halot no óito. Mone mone hotá ar endilla yade, don sompotti, tiya foicá, has karbar, beggún céc. Beggún Mogor átot giyói añárare nelai diyé, mottor neeli zogói hoiyé de yá ta yá tot. Beggún Mogor ói giyói. Lekin ottór mazé duwa bad diya foijjil de, yían udda bor goijjil. Mogor arai félai ere buzér. Tattú zettót maincóttu maa gore, toi buzér. Allah, Allah behtor gorouk beggúnore. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.